Dzień dobry, witam serdecznie w imieniu własnym i wójta gminy Chmielno, pana Michała Węgrudy, w Chmielnie na pierwszym otwartym turnieju szachowym Kasiepści Zimk. Od wczoraj nie było takiego arcymistrza, który by nie przegrał tysiące partii. A to wszystko jest przed wami, jeśli będzie ta dyscyplina wam się podobała. Ale nie jest najważniejsze, żebyście dostali szachistami, tylko żebyście wasze główki rozwijały w dzisiejszych czasach, kiedy stawiamy na inteligencję, na sztuczną inteligencję, na wykształcenie zawodowe, politechniczne. Nauka szachów nikomu nie przeszkodziła. A będziecie w życiu kim będziecie chcieli. Szachy wam pomogą też dokonać dobrych wyborów. Jeszcze raz was serdecznie witam i cieszę się, że tu jesteście. A wam jeszcze dodatkowo życzę rozwijania tej pasji szachowej. Jak powiedziałam, królewska gra. Rozwijajcie swoją umiejętność. Wszystkiego dobrego.